Þú veist, það er geðvægt að dundra á þessa innkaupakeðri. Já, við höfum að gera það. Já. Aksjóna! Góðan daginn hér! Við erum að fara í tökur í dag. Við erum að fara að taka upp með nokkrum fyrrverandi landslífsmönnum fyrir fótbolti.net. Fótbolti.net. Jö, þeir eru spenntir. Við vorum hérna uppi hjá Perlunni, tala við merkan mann, Mr. Gunnlaugsen, eins og við köllum hann, er það ekki hörður? Jú, við köllum hann það, Mr. Gunnlaugsen. Hann grófarði. Nú erum við á leiðinni í Árbæinn. Við semst að fara að hitta Hermann Hreiðarsson upp í Árbæ. Vonandi verður hann til í eitthvað sprell. Jæja Per, erum við búin að sjá nýju aksjónuna? Nei. Ég hann var ekki að tjekka á því, sko. Hvaða djöfelsins ruglir? Djöfelsins! Gata, ég er þetta bara.